Marju Lepajõe esitas oma idee teostamiseks 6 ettepanekut. Viia koolihariduse sõnaga seotud ained kohasesse proportsiooni. Vähendada vastavate ainete õpetajate nädalakoormust vähemalt poole võrra, et nad suudaksid töötada loominguliselt ja individuaalselt. Vähendada lapsevanemate töönädal 30 tunnile, et vanemad ei häiriks last oma kiirustamisega. Viia koolitee miinimumini. Seada maapiirkondades sisse üldine koduõpetajate institutsioon, et lapsi ei veetaks ühest kohast teise. Eelisarendada radikaalselt ülikoolides kõiki humanitaarteadusi õpetajate ettevalmistuses. Alandada veini hinda märkimisväärselt, ideaalis ühe pudeli veini hind võrdne 1 kilogrammi kartulitega, et motiveerida täiskasvanud mõtlema elu üle järele nauditavamas vormis. No, mu lemmikpunkt on ilmselt õpetajate koormuse vähendamine. Et ma arvan, et meie õpetajad on reeglina tööga rohkem koormatud, kui nad võib-olla ideaalses maailmas peaksid olema. Ja see ei kehti mitte üksnes humanitaarainete õpetajate kohta, vaid paraku kõigi ainete õpetajate kohta. Ma olen vaadanud oma kolleeg väga erinevates ametis ja eranditult kõik Briti poliitikud, kes on jõudnud kas siis parlamenti või rääkimata peaministritest ja ministritest. Eranditult kõik Briti poliitikud on väga head esinejad, nad on väga karismaatilised, nad on väga täpsed oma sõnades, sest ega see küsimus on ju selles, et ei tohi olla ainult nii-öelda tühi retoorika, vaid seal peab olema ka sõna täpselt, iga sõna paigas, mida sa ütled, kuidas sa ütled. Ja näha on, et brittidel on see mitte ainult seetõttu, et nad oskavad inglise keelt kõige paremini, vaid ikkagi ka seetõttu, et seda tõepoolest Suurbritannias väga hoolega koolisüsteemis treenitakse. Nüüd nendest 6 asjast, kui ma jõudsin neid vaadata, nad on kõik ühtepidi ju sümpaatsed, aga veini hinda ma päris ei alandaks, on ju, et ma alustaks sisse juhatusest, mida ma arvan, et me peame rõhutama ja see on minu arust ülimalt raske väljakutse, arvestas interneti ajastut. Et internetiajastu ju ei kustu, vaid pigem ta läheb veel rohkem, tuleb tungimi ellu, et kuidas noored, lapsed oleksid lugejad, sest lugemine, eriti raamatu lugemine, olgu ta siis e-raamat või paperraamat, tähendab teatud süvenemist ja lugemine iseenesest ju arendab kujutlusvõimet, arendab fantaasiavõimet, arendab ka nii-öelda mõtete nii-öelda otsimise ja kinnipüüdmise võimet, mida mina ise olen märganud. Nii nagu öeldakse, et kõik mõtted on piiblis kirjas, et tavaliselt lisatakse 0,1% mõne piiblis olevale mõttele ja see võib näida uus mõtteteat olukorra. Ja et ma rõhutaksin seda lugemise, mitte nii-öelda oskust, aga just seda lugemusharjumust. See on väljakutse, see ei ole jälle mingi kriitika uuele põlvkonnale, vaid see just on nimelt see tehnoloogia sisse murdmine toob kaasa sellise hüpliku, eklektilise elustiili, kus meil on informatsiooni väga palju ja keskendumisvõime, ütleme, hajub. Mulle tegelikult väga meeldis see osutus, mille ta teeb päris alguses, nimelt, et pole midagi hirmsamat kui kõneosav inimene, kellel ei ole mitte midagi öelda. Ja selle järelduse ilmselt Marju Lepajõe teeb antiikkultuuri pealt. Mina olen oma varasemas elus kokku puutunud orientalistikaga ja ka India filosoofiaga, kus on tegelikult jõutud analoogiliste tõdedeni. Ehk kõige hullem on see väitleja duellant, kellel puudub positiivne programm. See saastab ühiskonda ja ei vii mitte ühtegi asja edasi.